Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Bengket ka me kita ku bas bahan PJJ-nta minggu si reh enda, guna mpebagesi pengangkanta, nuriken penggejapenta kari bas perpulungen, isampati kami kam i bas paksa enda. Bahanta ibuat i bas Masmur 25 ayat 21, katana bagenda, "Kiniulin dingen kebujurenlah si engkawali aku, sebab aku ernalem man bandu." Sada ayat enda tapi situhuna mbages kal iakap kami pengertinna. Apai ka ayat enda situhuna labo mesera ngertikenca, la mesera. La mesera muat kai pesan si lit i bas. Apai ka adi ikawitken ras kai si i ate gerejanta iberekenna man banta bas minggu enda, e me kerna penguaten tata nilai kekristenenta bage. Penguaten tata nilai kekristenan. Jadi, salah sada tata nilai si ibahan i bas GBKP-nta, e me ka kiniulin ras kebujuren. Jadi, adi sibuat kata kerjana, berarti jemaat GBKP iarapken mehuli ras bujur. Bage me kira-kira, mehuli ras bujur. Nah, kekelengen Tuhan, adi sicek kata mehuli ras bujur, adi bas bahasa Indonesia iterjemahken tulus dan jujur. Tulus dan jujur. Tulus enda, ia lebih kepada meciho pusuh peraten, bersih pusuh peraten, lebih kepada bersih bage, la neko-neko, la mbuai pemetehna, la mbuai cabang-cabangna i bas pusuh peraten bage. E tulus gelarna. E ka maka tulus bagi nderapati nina. Jenari tulus ia, la lit sura-sura si deban selain ngelakoken kai si isuraken kita ilakoken bage. E tulus. Adi jujur, e merupakan karakter positif pertama atau sifat si pemena si positif itulisken i bas piga-piga artikel adalah jujur. Berarti jujur itu merupakan salah satu sifat dari manusia, karakter dari manusia. Dia juga termasuk ke dalam integriti atau integritas. Berarti enggo banci sipahami bahwa tata nilai jemaat GBKP iarapken memiliki biak atau sifat jujur ras tulus, mehuli ras bujur. Jadi ertina bagenda ia, adi enggo reh dekahna kita ngikutken Tuhan e, ia, oratna min enggo jadi kebiaken man banta bage biak Tuhan e bage, bage aturna. Jadi, bujur e lanai isetel atau ipaksa atau rikutken situasi bage, lang. Kita ukurta meciho e ngelakoken sesuatu man kalak si deban, la tergantung. Nah, bage. Tergantung dia baik atau tidak, tergantung responnya sama saya, bage la tergantung. Jadi ia biak bage dina gitu. Kebujuren e bage dina. Labo ban lit sura-surana gitu ya. Bage jujur, apa adanya. Jadi bage min biakna jemaat GBKP enda bage, ku je ia konsepna. Enggo min bage biakna bage. Bage, ya, adina kalak Karo bage pertubuhna bage ia kira-kira. Nah, kekelengen Tuhan. Engkai makana kita arus mehuli ras bujur? Bage kira-kira engkai. Jadi, adi siperdiateken ayat 8, enda me dat aku alasenna. Sebab Tuhan bujur dingen mehuli. Kalak perdosa iajarina gelah erdalan arah patutna. Jadi, Tuhan e bujur ras mehuli. Adi kam ras aku anak Tuhan, Tuhan e ersura-sura kam ras aku bujur ras mehuli. Bage makana kita harus bujur ras mehuli. Bage me nina Daud enda ndai, memang melala nge kalak erdosa. Ya, tidak ada yang sempurna lah. Adi banci sisimpulken, tidak ada orang yang sempurna. Tapi orang Kristen, orang percaya, ketika dia menerima Tuhan, menerima Yesus menjadi Juru Selamat, dia selalu berjuang untuk hidup lebih baik. Bage. Maka kita harus mehuli, sebab Tuhanta e pe mehuli. E kap maka jadi biakta min aturna bage. Enggo jadi biakta min, erkiteken kita anak Tuhan. Aturna kebiaken e nusurlah bas orang tua nari. Iya, secara umum lah, adi ahli genetika ngatakenca, iya, pinakit-pinakit pe biasa turun, biak-biak pe biasa turun bage. Ada diturunkan, diwariskan gitu. Adi Tuhan e kin akapndu Tuhan ras Bapanta, kan adalah biak si turun dia. Ertina, biak Kristus e menggenetik i bas kita, gitu. Aturna bage, menggenetik bage. Enggo jadi biak, enggo jadi bage dita. E maka labo muluk-muluk si tuhuna. Kai si ikataken Paulus rusur, "Hidupku bukannya aku lagi, Yesus ada dalamku." Yah, bage kin nge oratna bage kira-kira. Dia menjadi bagian dari karakter kita dan dialah karakter kita. Bage. Lebih tajam lagi, isi enda kekelengen Tuhan. Kita kalak Kristen, apai ka kita si enggo ngawan empat kali sada tahun, si inem dareh Yesus, si pan dagingna. Kai kin ngah ndai adi la lit membuat perubahan dalam diri kita? La kin akapndu ah ndai ngingetken maka kita sikerajangen Kristus bage? Ma bage ngah fungsina. E kap makana aturna min jadi tabiatta. Jadi biakta biak Kristus e, orang darahnya yang sudah menggantikan darah kita bage. Darah daging, itu kebiasaan. Jadi kebiasaan orang Kristen baik. Bage, kebiasaan orang Kristen bujur. Bage nge aturna, e kap makana si tuhuna. Agak kecewa ka nge kita bage. Melala denga kang kita si nintar kata bana. Tutus ku gereja, la tading-tading PA, la tading PJJ. Gelgel biakta e. La kueteh kai si erbahanca bage. La berubah tata nilai hidup gitu. Nilainya tetap rendah gitu, padahal nilai orang Kristen itu tinggi. Nilainya segambar dengan Kristus. Nilainya sempurna. Salah satu tatanya tulus ras mehuli. Bujur ras mehuli. Kuakapndu maka la mempan kata Dibata si bage buena si begiken. Bage. Pengajaren-pengajaren si bage buena si begiken la mempan mengubah kita. Ngeri juga ya, adi si ukuri ngeri kang siakap bage la. Gelgel lalap bage. Uga kin mbarenda bage si lalap. Enggo pe rusur ku gereja, enggo pe rusur megiken kata Dibata. Kuakap enda enggo perlu jadi refleksi man banta lah bas PJJ enda. Kenapa firman tidak bisa mengubah kita? Katanya firman berkuasa lah padahal. Firman tidak pernah gagal, firman berkuasa. Tapi untuk kita, kayak kok nggak berubah gitu. Ja dage kuasana ndai? I bas dirintalah bage yang bisa mengubahkan kita. Tolonglah kita refleksikan ini, ya. Jadi enda tuhu-tuhu kal memberikan pengajaran man banta. Kebiaken gelgel banci sali. Sada nari, lit ende-enden nina, kuakap enggo rusur si begi. Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan? Terus baris si terakhir, jujur dan tulus ibadah murni kepada Tuhan. Jujur dan tulus ibadah murni pada Tuhan. Jujur dan tulus ibadah murni. Berarti situhuna kebaktian pe ibadah nge. Tapi murni ras langna, pusuhndu ras pusuhku ngenca ngangkaisa. Tapi kalau orang jujur, orang tulus, kalak mehuli, uga pe kalak si deban, ia tetap mehuli, enggo ibadah yang murni. Bage kira-kira. Jadi, kekristenan tidak pernah mengubah kita menjadi orang baik. Tapi hubungan dekat dengan Tuhan kemungkinan besar bisa mengubah kita menjadi lebih baik. Maka kekristenan tidak menjaminlah kuakap, ya. Sebab melala kalak Kristen mengecewakan. Sentabi aku man banta kerina kekelengen Tuhan. Apai pe kita enda si erjabaten bagi kami e pe, si rusur ipake Tuhan bas dahin Tuhan pe, melala mengecewakan. Tolonglah disadari hari ini, ya, arah bahan PJJ-nta i bas minggu enda. E makana si peteluken, kuga akapndu maka banci ikataken Daud enda, "Kiniulin ras kebujurenlah si engkawali aku"? Emang kenapa bisa bagela? Jadi aku dat aku jabapna piga-piga, si pemena lebe. Adi mehuli kita bage, bujur kita, enggo kuakap 100% Tuhan e engkawali kita bage. Erkiteken bage kin biak Tuhan. Jadi adi siumban biakna, janah melala tantangen i bas ngumban biakna, kuakap Dibata reh lebeta, enggo pasti. La mungkin ipeturut Dibata kalak mehuli, lalap tertindas itokohi. Enggo yakin kal aku 100%. E makana sope pe bengket kita ku bas pemaknan si terdalam. Keyakinenku ngatakenca maka memang Dibata pasti berpihak pada orang benar, orang bujur, orang mehuli. Aminna gia mungkin ninta peraturan-peraturan negara dan sebagainya la berpihak pada kejujuran. Tapi ingatlah, pas bas paksana, kebujuren ras kiniulin pasti menang. Enggo kerina kita memahami hukum alam enda, turang senina. E maka em si pemena jabapna, kuga banci kiniulin ras kebujuren engkawali. Tuhan memang berpihak, enggo pasti kita terkawal. Si peduaken, kuperhatiken kenapa kebujuren, apalagi disangkut pautken ras doa Daud paksa si e, dekam enda situhuna salah sada bagian kecil dari isi pertotonna, gelah banci min Tuhan negu-negu ras engkawali ia, tupung ia mbarenda sanga kiniseran. Kiniseran jasmani ras keterbebanen i bas pusuh. Melala perbebenna. Sadar ia situhuna. Melala ka nge banna si la mehuli, sadar kal ia bage. E kap maka totokenna, "Kiniulin ras kebujurenlah si engkawali aku." Kai ertina enda? Kuakap pe dehndu, la padah Dibata, la padah Dibata. Manusia saja pe, kitalah ningku misalna, lit ateta nembeh jelma, ntah keluarganta, ntah sangkep geluhta bage. Ketika otak kita ini kita setting, fokus kepada kiniulin ras kebujuren si enggo pernah ilakokenna man banta, kemungkinan besar emosi ras ate nembeh bas pusuhta, reh nusurna temperamenna. Reh nusurna. Jadi, adi aku ngidah sajenda, tupung kari raja, tupung kari musuh-musuh ngidah kiniulin ras kebujuren Daud, harapan Daud, rancangan si la mehuli si enggo isusun musuhna, kembali diabaikan bage. Bage kira-kira maksudna memang, ih, adi si kita pe bage ningku ndai. Banci sinen i bas ayat 3 pe mulai. Nin imbang-imbangku kari kebujuren e Tuhan, me la kari ia. Jadi ketika berfokus kari imbang-imbang e ku bas kebujuren si lit, kemungkinan besar kebujuren e si engkawalisa, si nelamatkensa. Bage ia. Bage kira-kira, maka kepeken, banci jadi kebujurenta e nelamatken kita. E kap maka mehuli ban bas geluhta. Gelah adi lit sesuatu pagi jadi bas kita, inget kalak kiniulinta e, terkawal kita. Terkawal. Ada yang membela kita bage la. Ada yang membela kita. Setidaknya orang yang pernah merasakan kebaikan kita pasti berpihak pada kita bage. E kap maka situhuna labo rugi erban si mehuli ras erban bujur. Aminna pe bas paksa genduari enda. Mungkin labo gundari ulihna, tapi tek kal aku i bas paksana, Dibata ngulihken kerina hasil, makna, perjuangen, ulih, kiniulin ras kebujuren si ilakoken kita bas geluhta bage. E maka la rugi. Alu bage kekelengen Tuhan, fokuslah kita guna uga banci habit banci berubah bas kita, atau karakter, sifat bisa berubah gitu. Adi rajin ku gereja, langa tentu merubah sifat, langa tentu. Uga dage si ban teknikna, situhuna perlu kal latihan. Menjadi orang baik ini butuh proses, butuh latihan. Ya, e maka adi lit kari tantangan si nuruh kita la bujur atau menggoda kita supaya tidak tulus, la meciho ukurta. Inget kal bahanta i bas minggu enda. Tuhan Yesus ersura-sura gelah kita hidup atau biakta, kebiasanta, karakterta, bagian hidupta adalah bujur ras tulus. Mehuli ras bujur. Jadilah kalak mehuli turang senina, bujur i bas kerina perbahanen ras perkatan si ilakoken kita man sekelewetta. Tuhan si nampati kita. Bujur melala.